valitsust . Mis saab seekordsetel kohalikel valimistel olema teisiti kui varem ? Milliseid võimalusi hakkab pakkuma Tallinnasse planeeritav filmilinnak ? Ja kas teie olete juba sõitnud iseliikuva bussiga ? Tallinna uudised teisipäeval , 14. septembril alustavad . Väärikate ülikool alustab juba 12. korda eakamatele inimestele mõeldud ülikooli loengutega . Kui ma vaataks oma nägu enne seda loengut ja pärast , siis ma arvan , et see oleks kõvasti targemaks läinud . kuigi see mask ka natuke . Tallinnasse ehitatakse filmilinnak . Riik on oma heakskiidu andnud , kuid selleks , et ehitus ja ettevalmistus aastakümnete pikkuseks ei veniks , tuleb linn appi . Oleme nüüd saanud kindluse , et see filmilinnak meil kunagi piltlikult öeldes ära ostetakse . Kuu aja pärast toimuvad kohalikud valimised . Seekord saab olema üht-teist teisiti kui varasematel valimistel ning arusaadavalt vajutab kõigele pitseri ka Covidi olukord . Samas võib öelda , et valimised on muutunud mitmes mõttes paindlikumaks . Sel reedel ehk 17. septembril lüüakse lukku valijate nimekirjad . See tähendab , et igaüks peaks selleks ajaks oma elukoha andmed üle kontrollima . Valimistel saab nimelt osaleda rahvastikuregistris määratletud aadressi järgi . Inimesed pole aga enam piiratud ühe kindla valimisjaoskonnaga . Valija saab endale valida sobiva valimisjaoskonna oma linnaosa ja ringkonna piires . See tähendab seda , et kui valija elukoht rahvastikuregistris Kristiine linnaosas , siis meil on eks Kristiine linnaosas täna avatud 8 jaoskonda . Kristiine valija siis valib endale sobivaima jaoskonna Kristiine linnaosas ja läheb sinna hääletama ja ta hääletab siis Kristiine linnaosas kandideerivate kandidaatide poolt . Et seda siis võimaldab meil elektrooniline valijate nimekiri . Viiruse leviku tõkestamiseks ja inimeste hajutamiseks on valimisjaoskondi seekord 96. Seda on 11 jaoskonda enam kui eelmisel korral. Hääletamise erinevad võimalused on aga jaotatud nädala peale. Elektrooniliselt saab hääletada esmaspäevast 11. oktoobrist kuni laupäeva õhtuni. Esmaspäevast neljapäevani saab hääle anda 31 Tallinna suurema keskuse jaoskonnas. Neljapäevast pühapäevani aga kõikides jaoskondades . Kodudes saab hääletada reedest pühapäeva õhtuni . Ma kutsun üles inimesi valimistest mitte loobuma , vaid seda suurepärast võimalust tulla ja hääletada iga 4 aasta tagant teostama . See on tegelikult valija pidupäev . Ning koroona tingimused on ju meid sidunud rohkem võib-olla siseruumidega oma koduga ja võib-olla see mõjutab e-hääletamise osakaalu ja suurendab . Kava kohaselt loetakse hääled üle valimisele järgneval päeval Kalevi spordihallis . Valimistulemused kuulutatakse aga välja 26. kuni 28. oktoobrini . Õppida ei ole kunagi hilja . Seda tõestab ka pealinlaste seas suurt populaarsust kogunud Väärikate ülikool , mis alustas juba 12. hooaega . Tegemist on vanusele 60+ mõeldud loengute sarjaga , kus räägitakse just nendest teemadest , mis väärikatele kõige enam korda lähevad . Tänane Väärikate ülikooli avaloeng astroloogia ajaloost Rahvusraamatukogus tõi kokku hulga väärikaid , kel soov teadmisi imu rahuldada . Väärikate ülikool on selline algatus , mis kutsub liituma endaga vanemaealisi inimesi , Tallinnas 60+, mujal küll natukene nooremaid 50+, kuulama erinevatest valdkondadest loenguid ja selliselt osa saama Tartu Ülikooli elust , et justkui väärika üliõpilasena . On see esmakordselt , kui te siin olete ? Ei ole , 2019 juba . No, mis see teile annab ? Noh , mingid lihtsalt teadmisi ikkagi , mis ilmas toimub . Kui ma vaataks oma nägu enne seda loengut ja pärast , siis ma arvan , et see oleks kõvasti targemaks läinud . Kuigi see mask ka natuke . Tartu Ülikooli korraldatud Väärikate ülikooli loenguid on Tallinnas peetud juba 12 aastat . Huvi on väärikate seltskonna hulgas olnud läbi aastate väga suur . Loengute läbiviimist toetab omalt poolt ka Tallinna linn .
me teame nagu, et õppimiseks pole kunagi liiga hilja ja mulle väga meeldib, et meie eakamad inimesed siis ikka tahavad suurendada oma teadmiste pagasi ja me näeme, et need loengud, mis toimuvad siis väärikate ülikooli raames on väga populaarsed ja siin on kehtestatud näiteks eelregistreerimine, sellepärast, et lihtsalt noh, kõik, kes tahavad tulla, nagu nad lihtsalt ei mahu siia saali. Järgmine loeng toimub 12. oktoobril, siis räägib psühholoog Toivo Niiberg õnnelikkuse 21. allikast. Tulemas on ka loeng teatri uutest suundadest ning samuti arutatakse teemal, kas inimene saab elada 200-aastaseks. Loengutes osalemiseks on vajalik eelregistreerimine. Eesti filmitegijatel ja filmisõpradel on põhjust rõõmustada. Tallinn saab endale kinomaailma tippklassi esindava filmilinnaku. Esimene samm on tehtud ja filmilinnak riiklikult tähtsate kultuuriobjektide hulka lisatud. Kuidas aga edasi minna? Ja kui kaua võiks filmilinnaku idee teostamine aega võtta? Tallinn saab varsti filmilinnaku. Aastaid õhus olnud lootus on lõpuks saanud tõeks. Riigikogu vastuvõetud otsus tähendab, et filmistuudiokompleks on lisatud kultuurkapitali rahastuse pingeritta. Mäletan ka aastat 1996, kui me esimest korda rääkisime filmistuudio rajamise olulisusest, nii et see on olnud aastakümneid õhus. Arvan, et Eesti filmitegijad on päris head. Meil on väga hea filmikool ja meil on väga head filmiresissöörid ja loojad. Ja kui me suudame neid vääriliselt toetada ka majanduslikult ja riik näeb filmikunsti väärilise kunstiliigina teiste kunstiliikide seas, siis ma arvan, et me võime jõuda päris kaugel. Kultuurkapitali seadus ütleb, et rahastada saab vaid kahte objekti korraga. Filmilinnak on järjekorras viies. Seega tähendab see praegu rahastusele 15-16 aastast ootaega. On vaja kedagi, kes on valmis linnaku ehitama teadmisega, et raha tagastatakse alles pea 20 aasta pärast. Tegelikult on Tallinnal täna vajadus ja kohustus see esialgu ilmselt ise ära finanseerida, ehk sõna otseses mõttes nüüd leida siis aktsiaseltsile Tallinna tööstuspargid rahastus, et ehitushange välja kuulutada selle ehitusega peale hakata. Esialgsete arvutuste järgi läheb filmilinnaku esimene etapp maksma ligi 14 miljonit eurot. Filmilinnak poleks aga ainult filmitegijate mugavus, vaid ka reaalne sissetulek riigile. Need võimalused suurenevad hüppeliselt ja ma tahaks siin kohal öelda, et need ei suurene ainult filmitegijatele, vaid see raha, mida stuudios filmijad siia jätavad Eesti majandusse, on märkimisväärne. Tänaste kogemuste järgi ja meil on praegu olnud Film Estonia programm 4 aastat, üks investeeritud euro on tagasi toonud meie majandusse 6,6 eurot. Hetkel luuakse Eestis filme tehes sisevõteteks tihti ajutisi paviljone, kuid see on kallis ja aeglane ning ei anna ka soovitud kvaliteeti. Eesti Vabariik 100 näitas väga hästi, et millised on tagajärjed, kui filmile anda rohkem raha. Kui me tahame saada tulemust ja tahame neid filmifestivale ja Oscari nominatsioone, siis tuleb seda valdkonda oluliselt suuremalt toetada, kui seda on seni tehtud. Praeguse seisuga peaks kaua oodatud filmilinnak Tallinn Film Wonderland tulema aadressile Paljassaare tee 17. Ise liikuvad sõidukid Tallinna linnapildis ei ole enam haruldased. Kui varasemalt on olnud võimalik sõita kaasaegse isejuhtiva bussiga näiteks Ülemiste Cityis või Kadriorus, siis praegu on selleks võimalus veel kuni septembri lõpuni Meriväljal. Meriväljal sõidab juba mõnda aega ringi autonoomne buss nimega Ott. Kindlasti siinsed inimesed on sellega juba sõita proovinud, mina veel ei ole, kuna elan mujal. Seega lähme proovime ja vaatame, mis värki buss see siin on. Nii, tere! Tere! Lähme siis väiksele ringile, buss Otiga. See buss peaks olema ise sõitev, nii et sõidab ilma juhita, aga ometegi teil on siin üks arvuti käes ja te vist juhite ikkagi ise seda bussi või? Päris niimoodi see ei ole, et ikkagi sõidab selle mõttes ise, et ma lihtsalt olen selleks siin, et ikkagi vaadata, et kõik nagu toimiks ja oleks nagu turvaline inimestel. Ja siis vahest on jah, tõesti mõnes kohas vaja sekkuda ja siis mingisugune probleem näiteks ära lahendada, mingisugune kas siis keerulise möödasõid sooritada või siis mingi muu probleem vaja ära lahendada. Tegemist on pilootprojektiga, millega järgmisel suvel kindlasti jätkatakse ja siis peaksid sellised bussid hakkama sõitma kõigis linnaosades. Kuid uurime nüüd, kas Meriväljal ja lapsed on ikka sellise bussiga sõita juba jõudnud. Mina pole mitte ükski korda sõitnud. Aga siin ümber nurga ootab kohe. Mina ise ka ei tea, kuidas seda kasutada. Sinna tuleb lihtsalt peale minna, siis buss hakkab liikuma. Aa. Siin samas kooli juures sõidab ise sõitev buss, oled proovinud? Jah. Kas meeldis? Jah, suhteliselt.
Aga kas siin peatustes inimesi ka on, et ikka sõidetakse selle bussiga? Päris palju sõidetakse selles suhtes, eriti nagu kooliõpilased siin koolipäevadel, et võtangi Merivälja parkist tavast kooliõpilased peale, tavast on üles kehalise tund seal ja need, kes tavast tagasi viitsi kõnnida, siis tuleb ka bussi peale ja sõidab bussiga kooli juurde. Buss sõidab septembri lõpuni, nii et on viimane aeg ise sõitev buss ära proovida. Ja olen ikka seda tuleviku transporti siin Pirital proovinud. Ja täiesti põnev on ka täisealistele selle transportiga sõita. Küll see transport võtab kasutust rohkem nädalavahetuseti, kus inimesed liiguvad rohkem ringi. Ja on ka siin kõrval Merivälja turg iga kahe nädala tagant olemas. Siis inimesed on kiitnud seda transporti ja eks tulevikus me peamegi selle transportiga hakkama arvestama, mis hakkab siis nii-öelda põhivõrkudel ette viima. Anname veel teada, et kuni selle nädala lõpuni on iga päev võimalik kõikides Eesti maakondades ka õhtusel ajal ning nädalavahetusel COVID-19 vastu ette registreerimata vaktsineerida. Kaas on vaja võtta vaid isikut tõendav dokument. Vaktsineerimise võimalusi pakutakse apteekides, kaubanduskeskuste parklates, avalikel väljakutel või kaupluste ees. Ringi sõidavad ka vaktsineerimisbussid. Täpsemat infot leiate leheküljelt vaktsineeri.ee. Ja nüüd veel ka lähipäevade ilmast, mis saab olema päris sügisene. Eeloleval ööl on selge ja sajuta ilm. Hommikul küll pilvkatte tiheneb, kuid ilm püsib sajuta. Puhub loodetuul 5-10, puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Homme päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub loode- ja põhjatuul 4-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-11 graadi. Ööl vastu neljapäeva pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur 6-8 graadi. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur 9-11 graadi. Reede öösel on jätkuvalt pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur 5-7 graadi. Reede päeval muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur 9-11 graadi. Tallinna uudised täna lõpetavad. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Pealinnas toimuvast teeme taas ülevaate homme, ikka algusega kell 18.45. Ilusat õhtud!